מען וויסן חנוכה קען מען אלעס אויספועל'ן, בפרט זאת חנוכה שטייט איז מסוגל אויסצופועל'ן רפואות וישועות, קינדער, פאר עקרות, פאר אלעם אלעם אלעם, צדיקים האבן געזאגט זייער גרויסע זאכן אויף זאת חנוכה, בזאת תבחנו שטייט די וואך, בזאת זאת, בזאת, שטייט זייער אסאך מאל די ווארט זאת אין מקץ, מ'זאל איבערקוקן און ביים מעביר סדרה זיין שטייט זייער אסאך מאל די ווארט זאת, צדיקים האבן געזאגט ס'איז אלעס מרמז, ס'איז אלעס מרמז אויף זאת חנוכה, ס'איז מורא'דיג א גרויסע טאג, די הייליגע ריזשינער האט געזאגט זאת חנוכה קען א פשוט'ער איד פועל'ן, אזוי ווי דער כהן גדול יום הכיפורים ווען ער גייט אינעווייניג אין קדשי קדשים, אונז האבן נישט קיין השגה, אבער אבער מען קען אלעס אויספועל'ן, ווי אפילו האב איך פון פריער געשמועסט אז דאס א דאקטער זאגט דו האסט זעקס וואכן דאס קומט פון די יוונים, טבע טבע טבע, זיי ווערן צופלאצט, טאמער א איד גלייבט און מ'זאגט אז אבער כדומה יעדער ווייסט ווער טאמער קומט פון זיי דער רבי געהייסן נישט שניידן דער רבי געהייסן נישט אפערירן ווערן זיי צופלאצט ווער איז דער רבי איך בין געגאנגען אין קאלעדזש און ער זיי ווערן צעגייעס דאס אלעס קומט פון די יוונים די שורש החכמות שורש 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 חכמת עכו"ם שורש חכמת הגוים איז פון די יוונים דאס איז א כפירה ממש א כפירה כאטשיג מען גייט צו דאקטוירים ס'טוט מיר השתדלות אבער חזל האבן גע'חזר'ט מכאן שניתנה חכמת הרופא לרפאות מ'דארף וויסן דער דאקטאר האט איינגערעכט נאר צו היילן, די רגע וואס ער קומט זאגן נעגעטיוו טאר מען אים נישט אויסהערן, מען דארף גלייבן ווייל מען זעט מעשה איז גענוג, מען זעט ווען א מענטש האט די מושג איז ער קיינמאל נישט פארלוירן, א מענטש ווייסט דאס, דער בחור'ל האט געזאגט ער וויל מיט ער וויל מיט די מיט די מינוטן מיט די סעקונדעס וויל ער געדענקען דעם ניגון, ער וויל ס'זאל אים אריינגיין ווייל א ניגון גייט אריין זייער טיף אין די נשמה, א מענטש דארף וויסן תפילה בהסתרה שבתחת און די שווערסטע מצב די רבונו של עולם איז דארט. האב איך געטראכט אזוי, די יוונים האבן געוואלט אויסרייסן אין לכם חלק באלקי ישראל, פארוואס? ווייל די יוונים זענען דעמאלטס געווען, ווער ס'קען היסטאריע, זענען געווען די גרעסטע רשעות'דיגע אימפעריע, האבן זיך איינגענומען די גאנצע וועלט, זיי האבן געהאלטן די גאנצע וועלט פאר זייערע שקלאפן, זיי האבן געוואוסט, שטייט אין חזל אז ער פלעגט צו זאגן, ער פלעגט צו זאגן די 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 לפורני צו אנטיוכוס, ווילאנג די אידעלעך אין ירושלים גייען נאך אן, האב איך גארנישט פון די גאנצע וועלט, שוין געהאט די גאנצע וועלט אונטער זיך. זעהט אין מגילת אנטיוכוס איז דא מגילות ווי חזל האבן באשריבן, כאטשיג ס'איז נישט אין די גמרא, חזל האבן באשריבן, כ'האב געזאגט אמאל פארוואס אין אין מ'זעהט אין אין מגילת אנטיוכוס זעהט מען אין די אז אז ס'שטייט קלאר אז מ'האט קובע געווען די טעג למשתה לשמחה, כ'מיין כ'האב שוין געזאגט פאריאר, אין די גמרא שטייט נישט, דער מחבר זאגט אז ס'איז די סעודה די חנוכה פאר די חנוכה סעודה איז א סעודת הרשות. דער רמ"א זאגט אבער, מ'זעט אבער בחוש די חנוכה, די מחבר זאגט נישט מ'זאל נישט מאכן די חנוכה, די מחבר זאגט די סעודות וואס מ'מאכט חנוכה איז סעודת הרשות, זעט מען בחוש אז אין אלע דורות האט מען געמאכט סעודות, נאר נישט חזל שטייט נישט מ'האט קובע געווען למשתה ולשמחה, כ'האב געזאגט אמאל פשט, אז א פשט איז פארוואס שטייט נישט מצוה גדולה להיות בשמחה, יעדער ווייסט מצוה גדולה להיות בשמחה, דער רבונו של עולם וויל אידן זאלן זיין בשמחה, חתם סופר זאגט, חתם סופר זאגט אין. פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט יצחק זאל זיך פאפן כל ימיו אין עשיו? יצחק זאל זיך פאפן און מיינען עשיו איז א צדיק און מיינען ווי קען זיין אזא זאך, זאגט דער חתם סופר, ווייל ווען א מענטש איז בעצבות קען נישט רוען די שכינה אויף אים, מ'זעט יעקב אבינו האט 22 יאר נסתלקה ממנו שכינה ווייל ווילאנג ער האט געוויינט נאך יוסף, א מענטש איז בעצבות זאל דער רבונו של עולם האט נישט געוואלט, האט געוואלט יצחק זאל האבן השראת השכינה, דורך דעם האט יעקב. דורך דעם האט יעקב געקענט באקומען די ברכות, דורך דעם האט יעקב געקענט באקומען די ברכות, ווייל יצחק איז געווען בשמחה, שרתה עליו שכינה, פארוואס איז געווען ווען א מענטש ווען יצחק וואלט ווען געוואוסט וואסערע עצה וואסערע גוי'עץ ער האט, וואסערע כופר דער מענטש איז, וואלט ער דאך געווען צובראכן צושאסן, וואלט יעקב נישט געקענט באקומען די ברכות, ווייל אין שכינה שורה מתוך שמחה, פלא'דיג חתם סופר, אז דאס וואס יצחק האט געמיינט כל ימיו אז עשו איז גוט, דאס האט געברענגט די ברכות פאר יעקב, ווייל ער קען באקומען די ברכות לנצח נצחים. דער רבוש"ע וויל א איד זאל זיין בשמחה, אבער געזאגט אזוי, אז פארוואס שטייט אין ספרים פארוואס פארוואס שטייט נישט אין תורה א ציווי אויף שמחה א תחת של לבד פארוואס שטייט נישט קיין ציווי דא אסאך תירוצים דערויף דער רבי זכרונו דברי יואל ענפערט ווייל ווי א זאך איז דא א ציווי דא אזא התגברות אז מ'קען זיך אויף דעם אליינס איז דאך בדבר מורא'דיג מתגבר אז מענטש זאל נישט זיין בשמחה ס'וואלט נאך געווען א ציווי דערויף וואלט געווען גאר ביטער שווער נישט מעגליך געווען מקיים צו זיין פאר דעם איז דא קיין ציווי בפירוש אין אנדערע פלעצער שטייט אז דענק נישט ווי ס'שטייט, איך האב עס אליינס געזאגט מיט די מדעת עצמי אז דער רבונו של עולם קען נישט הייסן, מ'קען נישט מצווה זיין א מענטש זיין בשמחה, ווייל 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 וואס איז די שמחה של מצוה, אידן פרייען זיך און צאם מיט די זכי' צו טון די רצון השם, איד אז מ'דארף זאגן פארן מענטש פריי דיך, פריי דיך אז די רבונו של עולם זאל דארפן בעטן מענטש פריי דיך אז איך אז דו ביסט נאנט צו מיר, א אומגעבעטענע טובה, מ'זאגט א מ'זאגט א ווערטל, א בדחן דארף דארף זאגן דא לאכט מען. מיינט דאך אז ס'איז געווען א אומגעלונגענע joke. ער דארף זאגן רבותי מ'דארף לאכן. אז די joke איז געלונגען לאכט מען דאך פון זיך אליינס. אז אידן זאלן שפירן די שמחה און האבן די זכי', מ'זאגט נאך דאס קליינע רבי זכרונו פלעגט נאכזאגן פון קדושת לוי. אז מ'האט אמאל גערעדט פון גראף פאטאצקי האט מען אמאל גערעדט פון פון. דער קדושת לוי אמאל אריינקומען בית מדרש זעהן מען שמועסט, וואס שמועסט מען, וואס שמועסט מען דא, דער פאטאצקי לאזט זיך אזוי וואויל גיין, היינט די גאנצע וועלט ליגט דאך אין שוואוילטאג, אמאל איז דאך עס געווען, די וועלט איז נאכנישט געווען אזוי מגושמ'דיג, פאטאצקי האט אזוי ליב צו סקיען, סקיען קען מען דאך נאר אויף שניי, זיך גליטשן אויף שניי, זיך סלעדן אויף שניי, האט אזוי ליב סקיען אז זומער ווען ס'נישט דא קיין שניי, האט ער זיך געלאזט באשטעלן גאנצע בערג מיט צוקער צו בערג בערג מיט זאלץ פאר מיליאנען מיליאנען האט זיך געלאזט קאסטן מאכן בערג מיט צוקער צו מיט זאלץ ער זאל זיך קענען סקיען דערויף האט זיך געלאזט קאסטן אז ס'איז אלע בהזה א מענטש היינט מאכט מען דאך שניי געקינצלטע שניי היינט מאכט מען עס אויכעט היינט די גאנצע וועלט ליגט אין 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 הולטיי אבער דעמאלטס פאטאצקי האט זיך עס געקענט ערלויבן האט עולם הזה, זאגט דער קדושת לוי, רופט זיך אן עולם הזה האט ער, סקולענער פלעגט נאכזאגן קדשו, חנוכה לעכטלעך האט ער שוין אמאל געצינדן? האט ער, ווייסט וואס הייסט א טעם אין, וואס וואס, עולם הזה האט ער? צדיקים האבן געשפירט אין חנוכה לעכטלעך אזא טעם, אזא שמחה און אזא סיפוק אין יעדע מצוה, יעדע מצוה, האבן צדיקים אויסגעגאנגען פאר יעדע מצוה, איז. און דער רבונו של עולם זאל בעטן הייסן א ציווי, זיי בשמחה דו ביסט א איד, מען קען נישט זיין קיין ציווי, דער רבונו של עולם קען נישט מצווה זיין, א מענטש דארף עס אליין שפירן, האב איך געטראכט אזוי, חנוכה איז דאך א יום טוב, אונז פרייען מיר זיך מען האט געראטעוועט די אידישקייט, עס קען נישט שטיין אין חזל, אין די תורה, אין גמרא, אין פוסקים קען נישט שטיין א ציווי אויף מאכן א שמחה, אויף מאכן א סעודה, ווייל ווייל א איד, אונז דארף מיר אליין שפירן א זכיה צו מאכן, אונז אליינס. ס'איז סעודת רשות, אונז מאכט מען דאס אליינס פאר א מצוה, ס'איז תמות מיט די נפש, מ'קען עס נישט מצווה זיין, מגילת אנטיוכוס וואס איז נישט קיין ס'איז נישט קיין, כאטשיג ס'איז די זעלבע חזל האבן עס געשריבן, כ'האב עס געשריבן געווארן אין יענע צייטן, וויבאלד אבער ס'איז נישט קיין ספר הגמרא, ס'איז נישט קיין ספר ההלכה, קען עס שוין יא שטיין, מ'זאל מאכן קבעו במשתה ושמחה, דארט שטייט קלאר ארויס קבעו במשתה ושמחה. אזוי האב איך אמאל געזאגט, איז. על כל פנים תמצית היוצא, תמצית היוצא איז און צפ די אידן דאנקען דעם אייבערשטן, חנוכה לחנוכה שיינט אריין אין אונז א שמחה, א שמחה שלא, אונז האבן א שמחה אונז זעמיר אידן, אונז האבן קען אפשר צוזאמען נעמען קען פארענטפערן די יוסף'ס קשיא, קודם זיבן טעג טאקע געווען א נס, איין עקסטערע טאג צוגעלייגט, אונז פרייען מיר זיך אונז האבן די חנוכה לעכט, אונז פרייען מיר זיך וישישו בשמחה, אונז פרייען מיר זיך אונז האבן די חנוכה, א עקסטערע טאג געמאכט, חוץ דעם ברית חתם סופר'ס תירוץ, כ'האב געדאכט איך האב שוין נאכגעזאגט פאריאר פארוואס איז די די ערשטע טאג איז דאך געווען גענוג אויל, ווייל חזל האבן געוואלט אויסרייסן טומאת היוונים, טומאת היוונים איז דאך געווען טבע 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 טבע, אויל ברענט, אויל קען ברענען, חזל געוואלט ווייזן ניין, די זעלבע אויל ווען ס'ברענט איז אויך פונעם אייבערשטן, די אנדערע זיבן טעג איז געשען א נס די רבונו של עולם האט געמאכט ס'זאל ברענען, די ערשטע טאג ווען ס'איז געווען גענוג אויל האט אויך געמאכט מי שאמר לשמן וידליק, ווער מאכט אויל זאל ברענען? די גאנצע טבע איז דאך דער רבונו של עולם, אויסצורייסן די חכמת היוונים, א מענטש דארף וויסן די גאנצע טבע איז דער רבונו של עולם, די גאנצע טבע איז דער אייבערשטער, האב איך געטראכט מיט דעם האבן די יוונים געוואלט אויסרייסן די אמונה, די אלע די קאמוניסטן אין אלע דורות, אלע אימפעריעס האבן געוואלט אויסרייסן די אמונה, איז ווייל זיי האבן געוויסט אז א מענטש האט אמונה קען מען נישט, טוט ער לאכט ער, נאך אלעם לאכט ער פון מיר, נאך אלעם לאכט ער פון מיר, ווייל א מענטש זאל זיין אין די גרעסטע תפיסה אז ער האט אמונה קען ער ארויסקומען. האב איך געהערט אמאל פון א איד, איך האב געהערט אין די ערשטע האנט די מעשה, ס'איז באוויסט די אלע וואס גייען באזוכן אידן אין תפיסות ווייסן אז זייער אסאך פרייע אידן טוען תשובה אין תפיסה, דאכט זיך מיר דזשאנאטאן פאלארד אליין מאכט די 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 פון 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 איזריעל דאכט זיך מיר שוין אויך א בעל תשובה געווארן, ס'איז א באוויסטע זאך, יעדער וואס גייט אין תפיסות ווייסט, מען זיצט אליינס און מען האט נישט די וועלט, מען האט נישט די עולם הזה, מען זוכט עפעס סיפוק, טרעפט מען א מנהל, ווי נער די מיסיאנערן להבדיל גייען אויך ארום אין די תפיסות, זיי ווייסן מענטשן זענען צובראכן, מען קען רעדן צו זיי, אבער להבדיל אסאך אידישע נשמות טוען תשובה דארטן, פאר דעם די אלע וואס טוען ברענגען זיי, חוץ מ'ברענגט עסן ברענגט מען זיי ספרים, סידורים, זיי זוכן אידישקייט. האב איך געהערט פון א איד, האב איך געהערט פון א איד, כ'האב נישט געהערט פון די ערשטע האנט, כ'האב געהערט פון די צווייטע האנט. א איד האט מיר דערציילט אז ער האט געהערט פון א איד וואס פלעג ארום גיין אין תפיסות אין ארץ ישראל אויכעט אזוי, זיך אפגעבן מיט ארעסטאנטן, איז אויך געווען א פרייער, ער איז געווען א מערדער געווען מיט אלעם, און א מערדער צו א דראג עדיקט, א פארברעכער געווען. וואס ער האט, קען זיין כ'האב שוין אמאל דערציילט, אבער ס'איז כדאי איבערצוחזר'ן, וואס ער האט געווען אין תפיסה, און ער האט. פאר יארן צו פאר א גאנץ לעבן אין ארץ ישראל, און דער פלעג ארום גיין אין תפיסות האט אים אויך אנגעהויבן צו געבן ספרים פון אמונה פון אידישקייט זאל צוריק קומען, און ער איז צוריק געקומען ער האט תשובה געטון, און ער האט געזען, האט אנגעהויבן צו זען אז דא א באשעפער אויף די וועלט, און ער האט געזען געזען אז ס'איז דא אזא זאך ווי אמונה אז א מענטש איז קיינמאל נישט פארלוירן, האט ער אנגעהויבן מתפלל צו זיין יעדן טאג, יעדן טאג פלעג ער זיך מתוודה זיין פארן אייבערשטן רבונו של עולם כ'האב געטון כזאת וכזאת עשיתי, זיך ארום מ'זיצט זיך דארט די גאנצע טאג אליינס און מ'ווערט דאך משוגע לא עלינו. ער האט זיך אנגעהויבן זיך מתפלל זיין צום אייבערשטן אויף זיין אייגענע שפראך, רבונו של עולם איך האב געזינדיגט, איך האב טאקע געטוען, אבער איך זאג דיר צו, נעם מיך, איך זאג דיר צו איך וויל תשובה טון, דו נעמסט מיך ארויס פון דא, איך זאג דיר צו אז כ'וועל עס מער נישט טוען, כ'וועל. כ'וועל זיין א שומר שבת, כ'וועל זיין א נארמאלער מענטש, כ'וועל נישט גנב'ענען, כ'וועל נישט רצח'נען. מ'איז מתוודה געווען פאר'ן אייבערשטן יעדן איינציגן טאג, אזוי ער האט געהאט האט דאך ליידיג צייט. און פלעגט זיך צו וויינען, פלעגט זיך אויסוויינען פאר'ן אייבערשטן. איז די חברה אין תפיסה האבן געזאגט אז דער מענטש רעדט צו זיך אליינס און ער וויינט, ער איז געווארן depressed. האט געברענגט א psychiatrist, א פסיכיאטער. האט א psychologist זאל אים פארשרייבן, זיי האבן דאך, מענטש איז משוגע געווארן. ער זאל אים פארשרייבן מעדיצינען, ער איז צעדרייט געווארן, האט ער, האט ער, האט ער זיך געגאנגען האט ער געזאגט אזוי, איך רעד מיט דעם מענטש, האט אים אינטערוויוט, זעט ער, זאגט ער, איך זע דער מענטש איז א נארמאלער מענטש, איך רעד מיט אים, ער איז זייער נארמאל, איך זע נישט אז ער זאל דארפן מעדיצינען. האט מען אים געזאגט, יא, אבער עס קומט עפעס יעדע טאג צו יעדע נאכט צו אינמיטן איך ווייס ווען, עס קומט ער וויינט און וויינט און רעדט און וויינט. זאגט ער, אויב אזוי זאגט מיר די צייט ווען ער וויינט, מוז איך הערן ווען ער וויינט, איך מוז הערן, איך האב איך זאל נאכאמאל, איך ווייס פון די ערשטע, איך האב עס געהערט פון א איד וואס האט עס געהערט פון דעם מענטש וואס פלעגט וואס ער פלעגט ארום גיין אין תפיסות צו ארעסטאנטן, הייסט א מענטש וואס קען די כלי שלישי. האב איך האט די psychologist געזאגט, די psychiatrist געזאגט איך מוז, זאגטס מיר די צייט ווען ער וויינט, איך וועל מיך שטעלן אונטער א וואנט, אונטער א אנדערע צימער, איך וועל הערן וואס ער רעדט דארט און וואס ער וויינט דארט, וועל איך וועל איך וויסן וואס זיין משוגעת איז, וועל איך וויסן וועלכע סארט דעפרעסיע די מענטש איז אריינגעפאלן, וועלכע, איך וועל וויסן וואסערע מעדיצינען צו געבן, שוין זאגט יענע יענע צייט, ער שטעלט זיך אונטער א וואנט. מען הערט ווי דער מענטש וויינט צום אייבערשטן, רבונו של עולם, איך האב געזינדיגט, איך ווייס נישט וואס, דער מענטש איז געווען א פארברעכער, צו א צו א מערדער, ווייס נישט, צו א גנב, רבונו של עולם, איך האב געטון זיך, איך האב פארקראכן, איך האב נישט געוואוסט, רבונו של עולם, איך האב פארבלאנדזשעט, רבונו של עולם, איך זאג דיר צו, איך וויל בעסער ווערן, איך וועל עס מער נישט טון, איך זאג דיר צו רבונו של עולם, דו נעמסט מיך ארויס פון דא, איך גלייב באמונה שלימה, דו קענסט מיך ארויסנעמען, קענסט מיך ארויסנעמען פון תפיסה, איך זאג דיר צו אז איך וועל זיין א שומר שבת, איך וועל נישט טון גארנישט, איך ווער א בעל תשובה, און איך וועל. ער וויינט, ער וויינט צום אייבערשטן, דער דער psychologist, דער פסיכיאטער איז אויך געווען א פרייער, א איזרעילי נוצר, אבער ער איז אזוי אזוי נתפעל געווארן, אזוי באאיינדרוקט געווארן, אזוי פון הימל געווען, אזוי impressed געווארן, ער גייט צו די באהערדע פון תפיסה און רעדט אזוי, דער מענטש דארף נישט קיין קיין פילן, דער מענטש איז נישט משוגע געווארן, איך קען ענק איין זאך זאגן, איך קען אונטערשרייבן אויף מיין אחריות אז מען לאזט ארויס דעם מענטש פריי, וועט ער מער קיינמאל קיין crime נישט טון, איך בין ערב. ווייל אזוי, דער מענטש האט אזוי אמת'דיג זיך געבעטן ביים אייבערשטן, אז איך זע דער מענטש איז אמת'דיג אמת'דיג דערביי. אזוי דו האסט, יא, איך שרייב אונטער מיין גאראנטי דער מענטש גייט קיינמאל קיין פארברעכן נישט טון, וכך הוה דער מענטש האט תשובה געטון, ער איז ארויס פון תפיסה, ער האט תשובה געטון און ער האט. ער האט אויפגעשטעלט חתונה געהאט מיט משה ווי עס איז אויפגעשטעלט א ערליכע שטוב אין בני ברק, איך האב עס געהערט ממש פון די ערשטע האנט. וואס איך מיין ארויסצוברענגען פון די מעשה איז, איך האב אריינגעטראכט אמאל לגבי די יוונים, א מענטש, א מענטש, זיי האבן אלע געוואוסט מען מוז אויסרייסן די אמונה פון מענטשן, ווען א מענטש האט אמונה אינעם אייבערשטן קען מען אים נישט לייגן קיין gun אויפן קאפ, קען מען אים קיינמאל נישט דערשרעקן, ווייל א מענטש וואס האט אמונה אין אייבערשטן, ער וועט אייביג, ער וועט אייביג ארויסוואקסן א געווינער, ער וועט אייביג אייביג אייביג. דאס איז די אמונה וואס האט געבוירן בן חלשים ורבים מעט מעט על ידי כהניך הקדושים, דורך דעם וואס זיי האבן געהאט די אמונה, דורך דעם וואס זיי האבן געהאט זייער מסירות נפש. כ'האב פאריגע וואך נאכגעזאגט אז מ'זעט יוסף הצדיק נאר מיט אמונה האט ער געקענט ביישטיין די נסיונות, מ'זעט ווי ער האט זיך געטענה'ט מיט די אשת פוטיפר, די וואך זעט מען עס לגבי לגבי חנה מיט די זיבן קינדער, מיט אמונה האט זי אויסגעלאכט דעם אנטיוכוס אין פנים אריין, מיט אמונה קען מען נישט בייקומען א מענטש, מיט אמונה איז א מענטש אייביג שטערקער. מיט אמונה קען מען בייקומען אלע מלחמות און אלע נסיונות, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל ארויסנעמען פון די חנוכה לעכט וואס מ'דארף ארויסנעמען, כ'דערצייל נאך איין אזא מעשה, איך געדענק איך בין געווען אמאל אין מקומות דורך מיין נסיעה אין א נסיעה אין באפעלא, ס'איז געווען מיט בחורים, שטארק שטארק מתפלל געווען, זיך די driver פון די באס אנגערופן אז היינט איז א משפט איינער איז געזיצן יארן לאנג, איינער פון זיינע חברים, און וואס האט געהאט א משפט, געזיצן יארן אין תפיסה, און דעמאלטס האט ער נאך געטרייט נאך אפשר צו מאכן נאך א משפט, אולי וועט מען זיך מרחם זיין, ס'איז געווען שוואכע chances, האט ער זיך אנגערופן מען זאל מתפלל זיין אז דער, מען זאל מתפלל זיין יענער האט א משפט זאל ארויסגיין פריי, האט מען שטארק מתפלל געווען מזכיר זיין נאמען, איך האב געקענט יענעם ווען ער געלערנט מיר אין די ישיבה, דער וואס איז געזיצן אין תפיסה, שטארק מתפלל געווען, די מציאות איז געווען אז. ס'איז געווען א שעה צוויי שפעטער איז געווען די משפט און די דזשאדזש האט געזאגט א גרויסע מרשעת א שיקסע א דזשאדזש דזשאדזש האט געזאגט כ'ווייס אליינס נישט פארוואס ס'שטופט מיך אים צו באפרייען איך ווייס אליינס נישט פארוואס אבער כ'האב א געפיל איך וויל אים כ'האב א געפיל איך זאל אים באפרייען און באפרייט. כ'מיין צו זאגן איך וויל זיך נישט רעדן איך רעד נאך דעם עסק וויל איך רעדן פון דעם מיט אמונה איז באמת אין שום יאוש בעולם מיט אמונה איז באמת נישט דא קיין מצב וואס א מענטש זאל וועלן אויפגעבן ווייל מיט אמונה איז ער דאך רבונו נאך די גמרא די גמרא זאגט געזאגט פאר חזקיהו המלך געב אויף לאז צוואה האט ער געזאגט כך מקובלני מבית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת לצווארו של אדם, אפילו די שווערד ליגט שוין אויפן האלז, ס'הייסט ער האט געהערט א נבואה פון אייבערשטן, אז עס לאז מיך אפ מיט דיינע נבואות, כ'האב מקובל אז תפילה העלפט אייביג, תפילה העלפט אייביג, און ס'איז א פלא פון א זאך אז א נבואה מיינט איך ישעי' הנביא געווען א נבואה פונעם אייבערשטן אז ס'איז דערנאך, ס'איז דערנאך, דו האסט שוין נישט גיי לאז צוואה, א נבואה פון אייבערשטן, לאז מיך אפ מיט דיינע נבואות, כ'האב מקובל פון דוד המלך אז תפילה העלפט אייביג, כח פון תהילים'ל, דער אייבערשטער זאל העלפן. זאל זיך ארייננעמען די אמונה, מ'זעט יוסף הצדיק האט נאר געלעבט מיט אמונה, אלץ גערעדט אמונה, אלץ גערעדט אמונה, די ברידער זיי די חלום האט אים גערופן, כ'הער דער פרעה זאגט אים כ'הער דו האסט א טאלאנט, דו פארשטייסט צו חלומות, איך האב א טאלאנט, דער רבונו של עולם געבט מיר, כ'האב געזען א מורא'דיג ווארט, שטייט אז יוסף האט נישט שולט געווען עין הרע, יוסף. דאס איז שוין באוויסט אז אזוי ווי ביי אונז ביי אשכנזים קעגן עין הרע זאגט מען קיין עין הרע ווי די ספרדים זאגן בן פורת יוסף בן פורת אין ירושלים ווייסן זיי צו זאגן בן פורת יוסף זאגן זיי אייביג ווען מען זעט עפעס א שיינע א זיס קינד אדער וואס בן פורת יוסף אזוי ווי זאל נישט שאדן קיין עין הרע יוסף די סגולה פון יוסף איז זאל נישט שאדן קיין עין הרע. עס איז דא פארשידענע בחינות, איין בחינה שטייט ווייל יוסף האט זיך געהיטן די אויגן נישט קוקן ווי מען טאר נישט, דאס איז א כח קעגן עין הרע, א מענטש היט זיך די אויגן, נאכדעם שטייט אמונה איז א כח קעגן עין הרע, איין אינגערמאן האט מיר געזאגט יעצט, זיין ווייב האט געזען advertised לעשן עין הרע דא און דארט דארט, איך זאג נישט יענע צדיקים האבן מקפיד געווען, זאגט דער רבי זיך אליינס האט חושש געווען, די אנדערע זייט שטייט פון צדיקים, איך בין געוואנט זיך אריינגעלייגט דערין. זיי האבן געוואלט זיך לאזן קאסטן צו צאלן לעשן עין הרע, האט מען געמאכט, האט נאר געקוקט אין ספרים האט ער געזען אז דאס איז געווען די מחלוקה יעקב און יוסף, יעקב האט געהאלטן איין וואטשן די שבטים גייטס עקסטער די טירן וואטשן וועגן עין הרע, די ברידער זאלן גיין עקסטער זיך צוטיילן און קיין עין הרע, יוסף האט געהאלטן נישטא יוסף ווייל יוסף ווייל יוסף האט געהאלטן איין רעדן פונעם אייבערשטן, יעדע טאלאנטפולע זאך דער אייבערשטער האט מיר געגעבן דעם טאלאנט, יעדע זיין חן זיין שיינקייט אלעס דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן דער רבונו של עולם געדאווענט אש פרטיתא, דער אייבערשטער מאכט און דער אייבערשטער טוט, ממילא עין הרע קען נאר שאטן ווען מען רייסט עס אפ פון די אמונה, מען רייסט עס אפ פונעם שורש, ווען א מענטש ווייסט, די טאלאנט וואס איך האב איז דער רבונו של עולם, די חיים דער אייבערשטער האט מיר געגעבן, די חיים דער אייבערשטער געגעבן פאר מיינע קינדערלעך, מיין געלט איז פון רבונו של עולם, אזוי שטייט אין ספרים, ס'איז מסוגל אז ס'שאט נישט קיין עין הרע, וועגן יוסף הצדיק, יעדע זאך ויהי השם את יוסף, אלעס גערעדט פונעם אייבערשטן, און אייביג געזאגט דער רבונו של עולם געבט מיר, דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן. א מענטש איז דבוק אין אמונה, דאס איז די גרעסטע כח קעגן עין הרע, קעגן אלע צרות, קעגן אלע פחד, דארף נישט מורא האבן פון קיין דארף זיך העלפן אריין כדי די חנוכה לעכטלעך זאלן אריינשיינען אין אונז די ריכטיגע אמונה.